TTAADC haphangni bwkhaktwi Kherengbar Sakham nogo nursing training ni bagwi sep rwjakmani, phiyaba training chengyasini swkangno achaikha kok silchamung kese kereng. Social media o Khumulwng Kherengbar Sakham nogo CHC Health Department o nursing training no twiwi kok silchamung achaikha. Nursing training ni bagwi tal dokni jora najakha, aboni bagwi khorok 20 no sai najakha. O khorok 20 sateni o 168 rokno amjokmung najakha, aboni bere khorok 20 sai najakha. Phiyaba merit list karaijakmani yagulo je merit list o mung phaimani aro jotono Debbarma rok mang hwnwi list o kario, obo haino kok silchamung kasakha. Obo hai kok silchajakmano eba awai wngmano swrai swrai khalaikha EM Komol Koloi press meet ni bisingtwi. Chini media friends, Kokborok media ni joto adongrokno lamsogo. Chwng tini norokno ma ringmani hinkhe chini health department ni kaisa training no twiwi misunderstanding wnglai tongkha social media rogo, kwbangma borok abono kok salai tongkha, chini mokolo kalaikha, chwngno bui phone rok khe sahor paikha, abono twi clear khainani bagwi norokno ma ringmani se. Chwng thangnai 27 tarik, 27 tarik no? 26 tarik. 26 tarigo chwng TTAADC chini haphangni health department ni bwkhaktwi chwng thangnai bwswk tarik wngkha bo? 17 tarik porikha. 17/6/2000, 17/7 o se 17/7 naharjakha. Chwng kaisa advertisement TV o 17/7/2022 advertisement khaiwi, potrika o advertisement khaiwi chwng apprenticeship ni bagwi, apprenticeship ni bagwi chwng chini oro nurse course khai phaikha. Othocho borok apprenticeship no bono nurse training khai phaikha. Othocho borok kunu jagao practical ma khlaiya kho. Obo hai koyek jona chini thani dorkhasto ri phaikha, chwngno training ri ridi Khumulwngo, Kherengbar hospital o. Jemon Rajya Sarkar o bahaino joto divisional hospital rogo omo hai khe ri riwi tono. Specially Agartala. Specially Agartala IGM ro, IGM. GB hospital o, TMC. Tei TMC o obo hai khe rio. Chwng bo haino chini executive committee kok chaplaikha, kwtal pass wngwi phaidrop nurse course khaiwi borokno chwng skill develop khainani bagwi teibo kaham khe practical tongnani bagwi chwng phaidi. Chwng bo haino manpower, chini oro bo haino borok 6 mas ni bagwi chwng bo haino abai khe training khai rinai. Borokno talo 3000 khaiwi training ni bagwi chwng borokno talo 3000 khaiwi rinai. Hinkhe tongnani chanani borokni uporo no wngnai. Hinkhe chwng bo haino obo hai khe chini ADC ni bisingo tongnai Tiprasa rok jara nurse course complete khai phainai, nogo haino achugwi tongnai borokno training khai borokni skill no update khlaiman hwnwi potrika o chwng advertisement rimani. Aboni mule jotoi kwbangma application kalaikha, kalaimani bisingtwi 168 hai written examination wngkha. Abo porikha riwi chwng je porikha o tikinai 20 jona borokno apprenticeship khlaithun. Obo hai chini, obo hai, abo chini committee bo khai rijakha, recruitment board. A board no borokno proshno khaikha, borokno interview bo nakha, borokno merit list swnamwi chini thani tubui phaikha, chwng abono approve ri rikha, haikhe obo haikhe 20 jonani list ongkhorkha. Haikhe purely obo merit list bai se tikhlaijak, tasara obo chakri ya, obo training se. Obo 6 mas ni pore no borokni training pai thangnai. Jemon ani ARDD department no salthamni bagwi training rwo. Salthamni pore no pai thango. Obo hai khe chwng tabo agami 1 bosoro 2000 chwla sikla bwrwi sikla rokno chwng training rinai. Obo hai chwng uansugwi tongo, nurse complete khaijak obo hai rokno chwng chini Tiprasa rokno at least bwskangni financial year o 200 jona hai, prai 160 jona hai no chwng bahai khe training riri man, abo chwng chatiyoknai. Tamo hwnwi ba chini kwbangma porwi phaio, porwi phaikha hwnkhe kwtal nurse complete khai phaikha hwnkhe borok baksa baksa hwnkhe training kwrwi hwnkhe khe borokni skill mane smoothly skill wngya. Aboni bagwi chwng interview nama. Tabuk khe kok kwsamani hwnkhe kwbangma jagao nurse, ADC haphang nurse naharkha, nurse chakri namani aro khoroksa phano buini dopha kwrwi jotono Debbarma mang hai hwnwi. Hwnkhe chini thani actually obo kuno MDC, EM keboni recommendation kwrwi, obo purely merit bai si chini Honorable PO Doctor Partho Debbarma, chini Principal Officer Health, borok sai, bo sai khwnarwano, obo chini kunu yak kwrwi, purely obo merit bai khe khaijakha, jehetu training ba khaibai thung, je merit tongnai rok borokno khaipai thung hwnwi chwng porikha khaino namani. Hwnkhe mark bo haino oro rijak tong, total bwswk 80, 80 mark bai porikha najakha, hwnkhe je mark kwbang mannai borokno o training o tabuk first phase o borok training khainani bagwi sujuk mannai, tabuk 1 tarikni bisingo borok training ma khaipainai. Hwnkhe obono ta, obono sana naimani obo chakri ya, obo just 6 mas ni bagwi training se chini oro Kherengbar hospital o chwng training, jara mane, tam hina bono apprenticeship training ni bagwi se, obo chakri ya. O kok kwbangma Facebook rogo mano viral khai tongmani bagwino chwng o kok kisa lukurokni thani pirnani bagwi o kok ma sakha. Hwnkhe bahai khe recruit khaijakha abo kisa sai khwnarwdi PO saheb. Khulumbai kha jotono. Hwnkhe omo wngkha apprenticeship mane nurse rokno borok pori pass khai phaima pore kisa o bongni skill development wngnani bagwi bongni samung rok taisa kaham khe jai jai khe rwngnani bagwi borokno ADC ni hoite, ADC procession ni hoite 6 mas ni kaisa training rinai hinwi abo decision wngmani. Ebong o decision o maso 3000 khe borokno honorarium rwjaknai hinwi aphuru decision wngkha. Ebong aboni mule no chwng ICT ni department ni wngtwi potrika o chwng most probably 13 tarikh ni potrika o kakhana, 12 tarikh o chwng ICT ni department o chithi rohoro hwnkhe 17 tarikh o khai abo chwng written test conduct khaikha Khumpui Academy o. Hwnkhe aro 168 jon, 168 candidate phai borok porikha rikha. 80 marks ni MCQ o pattern o porikha wngkha. Ebong o porikha wngmani pore abo jotono a paper rok seal khai abo proper way twi khe chwng tubu yakoi, chwng abo joma naharkha chini headmaster o Khumpui Academy ni bisingtwi, karon borok aroni staff aborokno a exam no conduct khaikha. Ebong borok abo seal cover khai chwngno health department no hand over khai rikha. Hand over khaimani pore chwng oro recruitment no committee hinwi tinjon committee chongjak tongo, jemon Doctor Rotiranjan, Doctor Pinky tei Mousumi Debbarma hinwi aroni staff nurse. Bo borok tinjon no o recruitment o committee hinwi chongwi rijak, mane o exam ni bagwi o committee khe chong rijak, ebong borok chwngno report rikha on merit basis ma, ebong 80 marks ni jotono MCQ je question tongmani, a question ni answer no right wrong naiya koi borok abono chwngno ekta report rikha, ebong o report ni mule no chwng o 168 nong je candidate tongmani bongni merit list no chwng o kari rikha, ebong abo chwng chini higher authority no approve o nahakha. Hingkhe oro actually merit list o hingkhe chwng oro to caste sabo bo tribe ni aborok kunu naijakliya. Karon oro naina bo kok ya, chwng to merit se o naio. Hingkhe aboni bagwi no hoito onno caste rokni o merit o phailiya. Hingkhe abo jodi amtwi quota khai rikha, hingkhe to hoito chwng abo refund mankha mo amtwi khai. Jehetu merit list o purely on merit list chwng chini higher authority ni kuno recommendation rok chwng manya. Omo pura je mane mark carry khai je list wngmani abono chwng approve nahakha, ebong a approve ni mule no chwng 26 tarikh o 20 jon ni kaisa list prepare khai abo 6 mas ni training ni bagwi 1 tarikh ni bisingo no borokno join khaidi hinwi chwng kaisa paper wngkha notice kok ri rikha. Hingkhe ko amswk no ta. Hingkhe borokno tabuk chwng accommodation ni bagwi baksa sam tonglaio, kintu chini oro to accommodation facilities ni bagwi bo swijak ya, abo authority rok hoito bo consider da khaino khaiya, abo ulo naijagano chwng abo proposal ri rw. Khulumbai kha chwng.